Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз, райдайӕм. Уӕдӕ. 2021 азы Цӕгат Ирыстоны национ проекты фӕлгӕты Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фӕзындзӕн 380 бынаты. Уый тыххӕй федералон ӕмӕ регионалон бюджетӕй рахай кӕндзысты 278 милуан ӕмӕ 800 мин сомы. Сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕттӕм уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ сараздзысты проект «Демография-йы фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Афтӕмӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндон сараздзысты Беслӕны. Уыдзӕн дзы 230 бынаты. Уыимӕ ма уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ ахуыргӕнӕндоны фӕйнӕ фӕндзай фондз бынатимӕ. Иу Бӕрӕгъуыны дыууын бынатимӕ ӕмӕ Ираны. Уым дӕр фӕзындзӕн дыууын бынаты. Ныртӕккӕ республикӕйы бынӕттӕм рады лӕууынц 350 сывӕллоны. Цӕгат Ирыстоны 4000 адӕймагӕй фылдӕр архайдзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны. Ӕххӕст бӕрӕггӕнӕн иртасгӕйы фӕлварӕнмӕ курдиат балӕвӕрдтой 4164 адӕймаджы. Уыдонӕй 3604 сты ацы азы рауагъдонтӕ. 138 профессионалон астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутӕ. 303 ивгъуыд азты рауагъдонтӕ, дыууын иу ивгъуыд аз аттестаттӕ чи нӕ райста, уыдон. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ та сты 48. Ӕнӕмӕнг раттын кӕй хъӕудзӕн, уыцы фӕлварӕнтӕ сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Уыдонӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ахаддзысты ахуырады ӕвдисӕндар райсыны хъуыддагыл. Ӕппӕты парахатгонд куыд раздӕр, афтӕ у уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварын. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 3918 архайӕджы. Математикӕмӕ та 2145. Ис ма дзы профилон математикӕ дӕр. Уый ныффыссын сфӕнд кодтой 1698 рауагъдоны. Скъоладзаутӕ фылдӕр ӕвзарынц ӕхсӕнад зонынад. Ацы азӕй ратдзысты 250 2000 580 адӕймаджы. Дарддӕр цӕуы истори 1494, биологи 1187 ӕмӕ хими. Фысдзысты 892 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады консультант Реуазты Анжела куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахуырадон предметты номхыгъд фыццӕгӕм февралӕй фӕстӕ аивӕн ис ӕрмӕстдӕр ахсджиаг уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Хъуамӕ фидаргонд уой документӕй дӕр. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цӕудзӕн дыууын ӕртӕ нысангонд бынаты. Иууылдӕр ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Фӕлварӕнмӕ сӕ цӕст дардзысты ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Цӕттӕ сӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты. Пъланмӕ гӕсгӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рагагъоммӕйы афон уыдзӕн дыууынӕм мартъийӕ ӕртындӕсӕм апрелмӕ. Уӕлӕмхасӕн та цыппӕрӕмӕй дыууын дыккӕгӕм сентябрмӕ. Рагагъоммӕ къӕпхӕн райдайдзӕн географи ӕмӕ литературӕйӕ, сӕйраг географи, литературӕ ӕмӕ информатикӕйӕ. Къласы разамонджытӕн фӕнд кӕнынц уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ фидын. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы рухстауыны министрад. Ууыл ӕртӕ азмӕ бахардз кӕндзысты 170 миллиард сомы. Профилон уагдоны ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд бадзырд. Ахуыргӕнджытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕттын райдайын Рухстауыны министрады фӕнд кӕны ацы аз сентябрӕй фӕстӕмӕ. Профилон министр Сергей Кравцовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионты уыцы куыст куыд цӕудзӕн, уымӕ уагдоны кӕсдзысты лӕмбынӕг. Фӕнысан ма кодта уыимӕ, ахуыргӕнджыты регионалон фиддонтыл уый никуыд фӕбӕрӕг уыдзӕн. 2002 ӕртыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн егъау фермӕ. Дардзысты дзы францаг мыггаджы стурвос ӕдӕппӕтӕй 3000 сӕры. Проект аргъ 3 миллиард сомы. Йӕ райрӕзтӕн рахай кодтой 1 000 гектары зӕхх. Уый тыххӕй фехъусын кодта агропромышленнон холдинг Мастер Прайм Березка-йы разамонӕг Беккуызарты Ларисӕ. Фермӕйӕ уӕлдай ма компани Ӕрыдоны районы сараздзӕн ӕхсыры куыстгӕнӕн завод. Сменӕмӕ дзы ӕхсыр уадздзысты 60 тоннӕйы. Францаг мыггаджы стурты ӕхсырӕй ахсдзысты цыхт конте. Ныртӕккӕ компанийы бӕрны цы завод ис, уый сменӕмӕ уадзы 10 тоннӕйы ӕхсыр. Проекты райрӕзт фадат ратдзӕн 205 куысты бынат сӕвзӕрынмӕ. Мастер Прайм Березка Цӕгат Ирыстоны фыццаг куыстуат у ӕхсыры куыст чи кӕны, ахӕм. Хи хойрагӕй райдайынмӕ хӕрзхъӕд ӕхсырӕй конд продукцийӕ фӕуы. Йӕ хӕринӕгтӕ парахат кӕны республикӕйы дӕс сӕрмагонд дуканийыл. Куыстуат ӕхсырӕй, ӕхсырӕй кӕны 48 продукты. Цӕгат Кавказы энерго адӕмы рӕгъмӕ хӕссы, коммуналон лӕггӕдтӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы компанитӕй Россети Цӕгат Кавказы раз ӕппӕты фылдӕр хӕс чи дары, уыдоны хыгъд. Бирӕфатерон хӕдзӕртты лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты хӕс 570 милуан сомӕй уӕлӕмӕ ахызт. Уыимӕ фӕстаг азты уыцы нымӕц сындӕггай рӕзы. 300 хӕсджын куыстуатӕй ӕрмӕстдӕр сӕ 2% хӕс фидынц афойнадыл. Ӕппӕты фылдӕр хӕсджын куыстуат дары 38 милуан сомӕй фылдӕр. Уыимӕ ӕппӕты къаддӕр чи дары, уый хӕс та у 15 милуан сомы. Уӕхи бон дӕр цӕуы графикӕйыл фенын. Хӕдзӕртты ӕмхӕларадты ӕмӕ разамынддӕттӕг компанитӕй сӕ фылдӕрӕн сӕ бон хӕстӕ бафидын нӕу. Уый баст у адӕмы хардзгонд электрон тых бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Аххосагыл нымайынц электрон тыхы хӕрдзтӕ цӕрджытӕ дзӕвгар кӕй фӕфылдӕр кӕнынц, уый. Регионы цы нысангонд норматив ис, уый уыцы хӕрдзты бӕрц раст нӕ иртасы. Афтӕмӕй цӕрджытӕ электрон тыхӕн фидынц нормативмӕ гӕсгӕ. Коммуналон лӕггӕдты ӕххӕстгӕнджытӕ та нысангондӕй фылдӕр. Уӕд кӕнӕ хӕс кӕнынц, кӕнӕ та лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрӕг вӕййы. Цӕгат Кавказы энергойы хицауы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Быгъуылты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕсты фарстайыл хъӕуы ӕмдыхӕй бакусын. Хорз уаид иумӕйаг пайдагӕнӕн бынӕтты фӕрстауӕрцгӕнӕн рухсытӕй куы пайда кӕниккой ӕмӕ ма дзы змӕлды датчиктӕ куы сӕвӕриккой, уӕд. Кӕд хӕсджынты хӕстӕ рӕзынц ӕмӕ ацы фарста райхалинаг у, уӕд ма Цӕгат Кавказы энергийы кусджытӕ зӕрдӕхсаинаг хъуыддагыл нымайынц электрон тыхдӕттӕн хызӕгты нысангонд зонӕты цы объекттӕ рацарӕзтой, уыдон. 40-ӕй фылдӕр дзы ныр хъуамӕ фехалой. Ахӕм уынаффӕ рахаста тӕрхондон. Электрон хызӕгтӕн сӕ фылдӕр ифтонггонд сты цӕхӕрадӕтты ӕмӕ хи хӕдзӕртты кӕртыты. Афтӕмӕй та уыцы хызӕгты электрон тых хӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕумӕ, стӕй республикӕйы районтӕм ӕмӕ хъӕутӕм. Ӕнӕзакъонӕй электрон тыхдӕттӕн телты раз бӕстыхӕйттӕ кӕм сарӕзтой, уыцы бынӕттӕ бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ. Рацыдысты сӕрмагонд рейды. Семӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн. Электрон тыхдӕттӕн телты бын ӕнӕзакъонӕй цы бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдоны ныхмӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы тох кӕнынц Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ. Уыдон ӕппынӕдзух бӕстонӕй архайынц, цӕмӕй закъонхалджытӕ тӕрхондоны раз радтой ӕмбӕлгӕ дзуапп. Не сфӕлдыстадон къорд абон Цӕгат Кавказэнерго-йы мастеримӕ бабӕрӕг кодта нӕ горӕты цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларадтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй райхалинаг фарстатӕ ӕцӕгдӕр бирӕ ис. Мах ныртӕккӕ стӕм цӕхӕрадӕттӕм хӕларад Ирыстоны. Ам ис аст электрон тыхдӕттӕн хызӕджы. Адоны фӕрцы электрон тых хӕццӕ кӕны нӕ горӕты алы бынӕттӕм. Закъонмӕ гӕсгӕ сӕ фарсмӕ кӕнӕ та сӕ бынмӕ нӕй аразӕн бӕстыхӕйттӕ. Ныр уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕмӕй сӕ алыварс ис хӕдзӕрттӕ. Уыцы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ телты хсӕн хъуамӕ уа дыууын метры. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ та сӕ тынгад у 110 000 киловольты, фӕлӕ ацы бӕстыхӕйттӕ уыцы уагӕвӕрдӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Ацы хӕдзӕртты раз цы электрон тыхдӕттӕн телтӕ ис, уыдон иууылдӕр ӕмбӕлгӕ дзуапп нӕ дӕттынц уагӕвӕрдӕн. Афтӕмӕй та нӕ хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕд зонӕты цы электрон тыхдӕттӕг телтӕ ис, уым хъуамӕ бӕстыхӕйттӕ арӕзт ма цӕуой. Фӕлӕ нӕ республикӕйы уӕддӕр ис раиртасӕн бирӕ закъонхӕлдтӕ. Зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг уыцы закъонхӕлдтӕн сӕ нымӕц схызт 43-мӕ. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ радтой тӕрхондӕттӕм, фӕлӕ хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Выписываются техусловия. Хъахъхъӕд зонӕ кӕм ис, уый зонынц адӕм. Чи йӕ нӕ зоны, уымӕн та йӕ бон у электрон тыхдӕттӕн телтӕй 20 метры рабарын. Фӕлӕ йӕ адӕмӕй бирӕтӕ не мбарынц, хъуыддаг цӕй мидӕг ис, уый. Сӕйрагдӕр у адӕймагӕн йе нӕниздзинад. Ахӕм телты бын та хӕдзӕрттӕ аразын раст нӕу. Мах та кӕддӕриддӕр фӕкӕнӕм цалцӕггӕнинаг куыстытӕ, ӕмӕ нӕ бон хӕдзӕрттӕм бацӕуын нӕ вӕййы. Россети Цӕгат Кавказы филиал Севкавказэнерго-йы кусджыты фӕрцы цы 43 закъонхӕлды бӕрӕггонд ӕрцыд, уыдонӕн сӕ гӕххӕттытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты тӕрхондонмӕ. Ӕхсӕз хъуыддаджы тыххӕй дзы рахастой уынаффӕ, цӕмӕй электрон тыхдӕттӕн телты разӕй ист ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Андрей Дмитриев ма нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй электрон тыхдӕттӕн телты раз хӕстӕг цы хӕдзӕрттӕ ис, уым хъуамӕ адӕм ӕмбарой, сӕхицӕн стыр зиан кӕй хӕссынц, уый. Зӕгъӕм, мыййаг, телтӕ куы аскъуыной, уӕд сӕ тынгадӕй ӕрцӕуӕн ис зынгсирвӕзтӕн, кӕнӕ та ӕндӕр ӕвирхъау хъуыддагӕн. Не дай бог, упадет провод. Зӕгъӕм, хӕдзӕртты раз цы электрон тыхдӕттӕн телтӕ ис, уыдон аскъуыдысты, кӕнӕ та сӕ куысты цавӕрдӕр къуылымпыдзинад фӕзынд. Уӕд ма мӕнӕ бакӕсут, нӕ бон сӕм бацӕуын дӕр нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ адӕм дуӕрттӕ гом нӕ кӕнынц, кӕнӕ та сӕ быруйӕ сӕхгӕнынц. Афтӕмӕй сӕхицӕн фыддӕр кӕнынц. Мыййаг, исты ӕвирхъау хабар куы рцӕуа, уӕд цӕрджытӕ дӕр баззайдзысты ӕнӕрухсӕй, стӕй ма нӕ республикӕйы сӕйрагдӕр бӕстыхӕйттӕ, зӕгъӕм, нӕ горӕты скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, сывӕллӕтты ӕмӕ республикон клиникон рынчындӕттӕ. Ныртӕккӕ ацы закъонхӕлдты ныхмӕ цӕуынц сӕрмагонд куыстытӕ, уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр бамбарын кодта Россети Цӕгат Кавказы филиал Севкавказэнерго-йы сӕйраг инженеры хӕдивӕг Михаил Рассихин. Нашими специалистами выявлено более 40 Нӕ специалистты руаджы мах бирӕ закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтам. Кӕд нӕ хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ электрон тыхдӕттӕн телты бын бӕстыхӕйттӕ аразӕн нӕй, уӕддӕр адӕм уыцы хъуыдыимӕ нӕ разы кӕнынц. Хъуыддаг бӕлвырд нӕ базонынц, афтӕмӕй уӕддӕр телты бын хӕдзӕрттӕ аразынц, фӕлӕ уыдон нӕ хъуыды кӕнынц фӕстиуджытыл. Электриктӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты ацы куыст кӕнынмӕ. Абоны закъондӕттынадмӕ гӕсгӕ уӕлдӕфон электрон тыхдӕттӕн телтӕн 6 кӕнӕ 10 киловатт кӕмӕн ис, уыдоны хъахъхъӕд зонӕ у 10 метры. 35 киловатты чи у, уыдонӕн та 15 метры, уӕдӕ 110 киловаттӕн та сӕ хъахъхъӕд зонӕ у 20 метры. Къутӕрты Айдӕмӕхъиты Батрадз, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администраци та архайы горӕты нӕзакъонӕй арӕзтадтӕ чи скӕны, уыдоны ныхмӕ. Ахӕм ӕрхъуыдыджынтӕ дзӕвгар разыны. Зӕгъӕм, иу ахӕм цау Чкаловы номыл уынджы цы хойрӕгты дукани ис, уый. Амалхъом адӕймӕгтӕ сфӕнд кодтой сӕ исбонад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ йӕм уӕлӕмхасӕн бӕстыхай павильон кӕй хонынц, ахӕм ӕрцарӕзтой. Фистӕгцӕуджыты къахвӕндаг ӕрдӕгмӕ бацахстой ӕмӕ дзы дуканигӕсы балӕууын кодтой халсартӕ уӕй кӕнынмӕ. Афтӕмӕй кӕд сӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр сты, уӕддӕр сӕ закъоны бындурыл ӕрцыбыртӕ кодтой. Уӕлӕмхасӕн бӕстыхай саразыны тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнг горӕты администрацимӕ бадзырд бафыссын. Чкаловы уынджы дуканийы хицаумӕ ахӕм бадзырд нӕ разынд ӕмӕ йын бӕрнон кусджытӕ бахӕс кодтой уыцы павильон фехалын. Уымӕн ын снысан кодтой 14 боны, фӕлӕ ницы, бӕстыхай куыд уыди, афтӕ лӕууыд. Уӕд префектурӕйы кусджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ уӕлӕмхасӕн арӕзтад сӕхӕдӕг фесӕфтой. Фесӕфтой. Азымджыны дӕр бакусын кодтой, афтӕмӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци фӕнд кӕны хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕфылдӕр кӕнын. Горӕты цы ӕнӕзакъон бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны уавӕрмӕ ӕркӕсдзысты. Демонтаж кӕнӕм закъонмӕвӕрдмӕ раст чи нӕу, ахӕм павильон. Йӕ хицауӕн дыууӕ къуыримӕ радтам рӕстӕг, цӕмӕй йӕхӕдӕг райхала, фӕлӕ уыцы куыст не рцыди. Мӕ префектурӕйы хъарутӕ йӕ абон нӕхӕдӕг халӕм. Нӕ пълӕнтты ис дарддӕр ацы аз ахӕм конструкцитӕ горӕтӕй айсын дӕсмӕ ссӕдзы бӕрц. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы ӕрцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсейӕгтӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбоны улӕфдзысты ӕртӕ боны. Ахӕсдзысты дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын цыппӕрӕм февральмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕллойады министрадӕй. Дыууын ӕртыккӕгӕм февраль хауы хуыцаубонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ улӕфӕн бон ахӕсдзысты къуырисӕрмӕ, дыууын цыппӕрӕм февральмӕ. Афтӕмӕй иннӕ кусгӕ къуыри уыдзӕн цыппар боны, дыууын фӕндзӕмӕй дыууын ӕстӕм февральмӕ. Ацы аз февралы уыдзӕн дыууын фараст боны. Ӕртӕ улӕфӕн боны нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мартъийы, ӕвдӕмӕй фарӕстӕммӕ. Уый ӕстӕм мартъийы агъоммӕ. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон ацы аз хауы хуыцаубонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ фарӕстӕм мартъи дӕр уыдзӕн улӕфӕн бон. Уый фӕстӕ кусгӕ къуыри ахӕсдзӕн цыппар боны, дӕсӕмӕй ӕртындӕсӕм мартъимӕ. Дӕргъвӕтин улӕфӕн бонтӕ ма уӕрӕсейӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы майы, фыццӕгӕмӕй фӕндзӕммӕ ӕмӕ фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм маймӕ. Уӕрӕсейы фӕллойады министрад зӕрдыл лӕууын кӕны, дыууын фӕндзӕм февраль ӕмӕ ӕхсӕзӕм мартъи кусгӕ уыдзӕн ӕххӕстӕй ӕнӕхъӕн бон. Афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд 68 зынгсирвӕзты. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдас ранмӕ рахуыдтой 70 адӕймаджы. Зынгсирвӕзтыты рӕстӕг фӕцӕфтӕ сты дыууӕ адӕймаджы. Адӕмы мулк бахъахъхъӕдтой фӕндзай иу милуан ӕмӕ 160 000 сомӕн. Зынгсирвӕзтыты фылдӕр хай ӕрцыд ӕдзӕрӕг бынӕтты. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой доны фондзаздзыд нӕлгоймаджы. Азымджын ӕй кӕнынц, хӕцӕнгарзӕй адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынаты. кӕй пайда кодта, уымӕй. Ивгъуыд къуырийы Цӕгат Ирыстоны Камбилеевкӕйы хъӕумӕ хӕстӕг чындзхӕсджыты хӕдтулгӕтӕй иуы бӕлццон райдыдта хӕцӕнгарзӕй ӕхсын. Ӕрыгон нӕлгоймаг йӕ аххосыл басаст. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ не мбӕрста, хӕстӕг хӕдзӕртты цӕрджытӕн фыдбылыз кӕй хаста, уый. Ныртӕккӕ нӕлгоймаг цы хӕцӕнгарзӕй ӕхста, уый ӕд нӕмгуытӕ барадхъахъхъӕнджытӕ байстой. Уый ма азымджынимӕ сарӕзтой профилактикон ныхас, цӕмӕй фидӕны ахӕм ӕнӕрхъуыды ми мауал сараза. Пъӕлицӕйӕгтӕ ма йӕ фӕиппӕрд кодтой сӕрмагонд лицензийӕ дӕр. Ацы цауы фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ аразынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ слестгӕнджытӕ байгом кӕной уголовон хъуыддаг ӕмӕ нӕлгоймаг ахӕстоны фӕбада фондз азы онг. Цыппар ног хӕдтулгӕйы «Газель» Next фӕзындысты 34-ӕм муниципалон маршруты. Хӕдтулгӕтӕ самал кодтой бӕлццӕтты нымӕц кӕй рӕзы, уымӕ гӕсгӕ. Стардтой сӕ Стъараполӕй. Хӕдтулгӕтӕ рауагътой 2020 азы. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы бӕлццӕттӕн дӕр дзы хъӕугӕ уавӕртӕ ис. Ифтонггонд ма сты системӕ ГЛОНАСС-ӕй. Боны ӕмгъуыдмӕ иу «Газель» аласдзӕн 250 бӕлццоны. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 34-ӕм муниципалон маршрут сног кодтой ивгъуыд азы декабры. 2012 азӕй фӕстӕмӕ 14 февралы сбӕрӕг кӕнынц чиныг лӕвар кӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Уыцы бӕрӕгбон бабӕтты чиныгуарзджыты. Уыимӕ ма сын уӕлдай тынгдӕр бауарзын кӕны чиныг кӕсын. Дзӕуджыхъӕуы чиныгдонтӕ хонынц «Дарите книги с любовью», зӕгъгӕ, акцийы архайынмӕ. Мадзалы фӕлгӕты кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у библиотекӕйӕн чиныг балӕвар кӕнын. Ахӕм хуызы чиныгуарзджыты нымӕц кӕндзӕн фылдӕр. Акци ахӕсдзӕн 14 февральмӕ. Уӕрӕсейы наукӕйы боны фӕлгӕты ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ӕрдзурдзысты Цӕгат Кавказы истори ӕмӕ культурӕйыл. 12 февралы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацӕудзӕн сӕрмагонд конференци. Архайдзысты дзы 80 адӕймагӕй фылдӕр. Ныхас кӕндзысты Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты археологон, историон, культурон ӕмӕ документалон хӕзнатӕ базоныныл ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕныныл. Мадзал арӕзт цӕуы скъола-конференци «Кавказ в его прошлом и настоящем. История, археология, культурӕ-йы фӕлгӕты. Ныхас ма кӕндзысты регионты нырыккон политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фарстатыл дӕр. Конференцийы фӕлгӕты архайджытӕн фадат уыдзӕн дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты ӕмӕ лекциты бацархайын. Амондзысты сӕ раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Сбӕрӕг ис боксер Федор Чудиновы тохмӕ рацӕуыны бон. Рӕстӕмбис категорийы дунеон чемпион боксӕй тохы рацӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм мартъи Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй хъусын кӕны боксеры тренер Сланты Виталий. Федор Чудинов хъахъхъӕндзӕн чемпионы ном. Йӕ ныхмӕлӕууӕджы ном бӕрӕг нӕу. Ныртӕккӕ боксер йӕхи цӕттӕ кӕны бӕстонӕй. Гасситы Мурат ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы дыууын фарӕстӕм февралы тохы бацӕудзӕн Джерри Форестимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта боксеры тренер Сланты Виталий. Дыууын ӕхсӕзаздзыд Гасситы Муратмӕ ис дыууын ӕхсӕз уӕлахизы, иу хатт фӕхӕрд. Ирон богалы ныхмӕлӕууӕг рамбылдта дыууын ӕхсӕз хатты. Уыдонӕй дыууын нокауттӕй. Хӕрд та фӕци ӕртӕ хатты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд аз июлы Гасситы Мурат кӕй фӕхӕрд украинаг боксер Александр Усиккӕн. Уый фӕстӕ спортсмен рахызт ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзмӕ. Ног уӕзы хӕцын Гасситы Муратӕн нӕ бантыст цӕфтӕ кӕй фӕци, уый аххосӕй. 2010 азы хъуамӕ тохы бацыдаид Джои Давейкӕимӕ, фӕлӕ Гасситы Мурат травмӕйы аххосӕй рингмӕ нӕ рахызт. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕны тыххӕй бындуронӕй ӕрныхас кӕнын фӕнд кӕнынц Цхинвалы. Ӕмбырды архайдзысты Европӕйы Советы ӕдасдзинады организаци, Иугонд Нациты Организаци ӕмӕ Европӕйы Цӕдисы минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй ӕрдзурдзысты Женевӕйы дискусситы мандатыл. Фӕскавказы ӕдасдзинадыл дӕр ӕрныхас кӕндзысты. Уый размӕ Женевӕйы дискусситы дзырдтой арӕны уадзӕн пункттӕ байгом кӕнынӕн цы мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, ууыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой гӕрзифтонгӕй кӕй нӕ ныппырсдзысты кӕрӕдзимӕ, уый юридикон хуызы ныффидар кӕныны хъуыддагмӕ. Хуссар Ирыстоны хицауад куыд бӕрӕг кӕны, афтӕмӕй уадзӕн пункттӕ байгом кӕндзысты, гуырдзиаг полицӕ йӕ пост куы айса, ӕрмӕстдӕр уӕд. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн тӕссаг уавӕр сӕвзӕрд ивгъуыд аз августы кӕрон. Цънелисы хъӕумӕ ӕввахс гуырдзиаг полицӕ пост блокпост аразын куы райдыдта, уӕд. Хуссарирыстойнаг минӕварад тӕссаг цаутӕ рагацау иуварс кӕныны ӕмбырды рӕстӕг дыууын фарӕстӕм августы бадомдта уыцы блокпост айсын, фӕлӕ уыдон не сразы сты. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ Уӕлахизы тырыса ныффидар кӕндзысты Алания кӕй хонынц, уыцы бӕрзӕндыл. Мадзал баст уыдзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Куыд ацӕудзӕн, ууыл ныхас кодтой ветеранты советы уӕнгтӕ. Ныхас кодтой Уӕлахизы бонмӕ цавӕр ӕндӕр мадзӕлттӕ араздзысты, уый тыххӕй дӕр. Архайдтой дзы комитеты сӕрдартӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Цӕмӕ ӕрцыдысты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтан уымӕй ныфс бавӕрдта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Уӕлахизы парад ӕмӕ ӕппӕтадӕмон акци Ӕнӕмӕлгӕ полк уыдзысты ӕппӕты ахсджиагдӕртӕ. Чи дзы архайдзӕн, уыдон фӕнд кӕнынц ӕндӕр мадзӕлттӕ дӕр сӕххӕст кӕнын. Пикалани, зӕгъгӕ, хохы бӕрзӕндмӕ дӕр схизын уыдон фӕнд кӕнынц. Конференцийы фӕнысан кодтой, цы лыстӕгдзинӕдтӕ сӕххӕст кӕндзысты, уый. Мне более-менее конкретной обстановки. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтам, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилейы фӕдыл цавӕр кадджын мадзӕлттӕ арӕзт уыдзӕн, чи дзы архайдзӕн ӕмӕ кӕм ацӕудзысты. Иудзырдӕй, юбилеймӕ баст ӕппӕт организацион фарстатӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ, фыццаг фӕзы архайджытӕ хӕстонты къамтӕ хъуамӕ ахӕссой, дыккаг фӕзы та хохы цъупмӕ чи схиза, уыдон Уӕлахизы тырыса ӕрсадзой, сисой сӕ къамтӕ. Пик Аланийы бӕрзӕндмӕ схиздзӕн сӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дзы Уӕлахизы тырыса ныффидар кӕндзысты. Акци арӕзт уыдзӕн дыккӕгӕм майы. Архайджытӕ Уӕлахизы тырыса ӕмӕ хӕстонты къамтимӕ схиздзысты ацы бӕрзӕндмӕ. Уый фӕстӕ хъӕбатыр фыдӕлты уыцы къамтимӕ фарӕстӕм май та ӕрлӕудзысты ӕнӕмӕлгӕ полкы рӕнхъытыл. Такое восхождение уже делали. Фарон ахӕм мадзал арӕзт уыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны альпинистты руаджы, фӕлӕ ацы бӕрзӕнд уыд ӕнӕном. Куыд бауынаффӕ кодтам, уымӕ гӕсгӕ йӕ схуыдтам Пик Алании, зӕгъгӕ. Ацы аз дӕр нӕ фӕнды ахӕм сцыд саразын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилейы фӕдыл. Архайдзӕн дзы 100 архайӕгӕй фылдӕр. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ дӕр абоны бонмӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Цӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты нӕмттӕ рох ма уой, уый тыххӕй ветеранты советы уӕнгтӕ расидтысты хӕсты архайджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй адӕмӕн радзурыны акци. Хуыйны «Дорога памяти», зӕгъгӕ, йӕ фӕлгӕты Мӕскуыйы парк Патриоты аргъуан Воскресенье Христовайы байгом кӕндзысты къамты равдыст. Уый фӕдыл ветеранты змӕлд бахатыд Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты муниципалон скондты разамонджытӕм, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой. Хочу еще обратиться с такой просьбой. Это Мӕн фӕнды ӕппӕт адӕммӕ дӕр фӕсидын, уымӕн ӕмӕ нӕй ахӕм бинонтӕ, хӕстмӕ чи нӕ ацыд. Сӕ фылдӕр хӕстӕй нӕ сыздӕхтысты. Уымӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы парк Патриоты гом уыдзӕн гӕрзифтонг тыхты сӕйрагдӕр аргъуан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилейы кадӕн. Аргъуанмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый иууылдӕр нырыккон технологитӕй уыдзӕн ифтонггонд, Хӕсты ӕппӕт архайджыты нӕмттӕ ӕмӕ къамтӕ дзы зындзысты. Мах хъуамӕ сӕмбырд кӕнӕм хӕстонтӕ кӕм хӕцыдысты, уыдон ӕвдисӕн гӕххӕттытӕ. Ӕрбахӕссын сӕ хъӕудзӕн хӕстон къамисарадмӕ. Пик Аланийы цъуппыл ма сараздзысты чысыл мӕсыг. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый уыдзӕн цард ӕмӕ ӕдасдзинады ӕвдисӕн. Экспедицийы архайджытӕн сӕ уӕлӕ уыдзӕн Уӕлахизы бонимӕ баст уӕлӕдарӕс. Пик Аланийы у Кавказы сӕйраг хохы рӕгътӕй иу. Йӕ бӕрзӕнд 3500 метрӕй фылдӕр. Ис Къуыдары ӕфцӕджы Хуссар Ирыстоны, Халаца ӕмӕ Саухохы хсӕн, раст Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕныл. Айларты Эмилия, Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ. Куыстдӕттыны армукъаты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Уыимӕ кӕм арӕзт ӕрцӕуынц армукъатӕ, уыцы бынӕттӕ дӕр къаддӕр нӕ кӕнынц. Радон хатт та адӕмӕн куыстдӕттыны республикон комитет Ӕрӕфы районы сарӕзта армукъа, бӕлвырддӕр та Цыколайы. Архайджытӕн фадат уыд равзарын алыхуызон дӕсныйӕдтӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм хуызы армукъатӕ конд цӕуынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Мамӕ кардзудӕй еуонӕн арфӕ кӕнӕн, иннӕ райарфӕ кӕнун мӕмӕ фӕндуй нӕхе занятости косгутӕн еуонӕй дӕр Хуцауи саразиуон. Куыстагурджытӕ бирӕ. Ахӕм хъуыды иумӕ дыууӕ хатты нӕй фехъусӕн адӕмӕй, уыимӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы районты ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты нӕ, фӕлӕ ма нӕ горӕты дӕр. Ацы ахсджиаг хъуыддаг ӕмбаргӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы нӕ республикӕйы хицауад Цӕгат Ирыстоны районты аразы армукъатӕ. Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон равзарын у цавӕрдӕр куысты бынат ӕмӕ ацӕуын сӕрмагонд ахуыртӕм. Ахӕм фадат абон фӕци Цыколайы бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Ярмаркитӕмӕ нӕхе фӕццӕттӕ кӕнӕн адӕн нӕмӕ куд фӕццӕунцӕ, уотӕ син фӕззӕгъӕн, што нӕмӕ ярмаркитӕ уодзӕнӕй, удта Инстаграми объявлени раттӕн, газет Ирӕфи дӕр равардтан объявлениетӕ. Ма сӕ уотемӕй фӕпприглашать кӕнӕн ярмаркӕмӕ. Адӕймаг ку рбацӕуй дӕр кӕсуй бал ваканситӕмӕ, ма кӕчи ваканси хъӕбӕрдӕр синтересовать кӕнуй, уомӕ ба бацӕуй ечи адӕймаг, ечи работодатели хӕццӕ радзоруй. Ма и куст ӕ зӕрдӕмӕ ку фӕццӕуй, удта ин направлени раттӕн работодателям. Ӕрӕфы районы куыстдӕттыны комитеты фӕрцы ныр дыккаг хатт арӕзт ӕрцыд радон армукъа. Районы культурӕйы хӕдзары ӕрбамбырд сты куыстуӕтты разамонджытӕ, уӕгъд бынӕттӕ бирӕ, зӕгъынц уыдон. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм не рбацыдысты. Цалдӕр сахатмӕ дзы уыди ӕрмӕстдӕр цалдӕр адӕймаджы, фӕлӕ уӕддӕр Цыколайы цӕрджытӕн ацы армукъа у бӕрӕгбоны хуызӕн. Саивӕй кодтой цыбыр концертон программӕйы. Ацы армукъатӕ тынг пайда сты адӕмӕн, фыццаджыдӕр куыст чи агуры, уыдонӕн. Уӕдӕ куыстуӕтты разамонджыты дӕр хъуамӕ ӕмбарой, цавӕр ахадындзинад ис ацы армукъатӕн, уый. Зӕгъӕм, мӕнӕ Цыколайӕ абон адӕмӕн сӕ бон уыдис равзарын бирӕ алыхуызон куысты бынӕттӕй иу зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, куысты бынӕттӕ бирӕ, уыдоны хсӕн хуыйджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ, дохтыртӕ, бухгалтертӕ, ахуыргӕнджытӕ, инженертӕ, методисттӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уыцы куысты бынӕттӕ сты ӕрмӕст Ӕрӕфы районы нӕ, фӕлӕ ма Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Хъӕуы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Цыколайы куысты уавӕр зӕрдӕхсаинаг у. Скъола хабаре дардӕй горӕтмӕ, уой хӕццӕ ба район ба никкидӕр. Ма адӕмӕн нуртӕккӕ тӕккӕ устурдӕр тохӕнджийнадӕ ӕй куст иссерун. Кусти гъуддаг уотӕ ма Советтон Цӕдес кӕдӕй нихалдӕй, уӕдӕй завод дӕр нӕбал ес, колхоз дӕр нӕбал ес, адӕмӕн кусти барӕ уӕхӕн фадуат нӕбал ес, ма архайунцӕ Мӕскутӕмӕ, ӕндӕр граництӕмӕ рандӕунцӕ, ма уоми агорунцӕ хецӕн куститӕ. Мах абони ба нӕмӕ ӕрцудӕнцӕ хъӕбӕр устур къуарӕй. Хуцауи саразӕ удӕгасемӕй дӕр, ӕгайтдӕр ма адӕмӕн уӕхӕн бартӕ ма фӕрӕзнитӕ саккаг кодтайтӕ ма ке зӕрдӕмӕ чи гъуддаг цӕуй, уомӕ уӕхе бахатет. Ма се хабар бозоджан еу адӕймаг ку уа, абонат ку ссера, уӕддӕр. Ӕрӕфы районы ӕмӕ хъӕуы администрацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны дӕр арӕзт цӕудзысты ахӕм армукъатӕ. Уыимӕ ма сӕ уырны, адӕм арӕхдӕр кӕй цӕудзысты ахӕм бынӕттӕм, уый. Къутӕрты Айдӕ Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕн институты уыд филологон наукӕты доктор, профессор Гуыриаты Тамерланы номыл ӕртыккӕгӕм хатт арӕзт конференци. Мадзалы архайджытӕ ныхас кодтой ӕвзагзонынад, литературӕ иртасынад, фольклор ӕмӕ Гуыриаты Тамерланӕн хӕстӕг цы ахсджиаг наукон фарстатӕ уыд, уыдоныл. Уыимӕ ма дзырдтой йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстады тыххӕй дӕр. Гуыриаты Тамерлан уыд 200 наукон куыстӕй фылдӕр автор. Фараст дзы мыхуыргонд уыдысты фӕсарӕнты. Уыд цыппар томон ирон-уырыссаг дзырдуаты редактор. Мыхуыры йын рацыдысты бирӕ наукон ӕмбырдгӕндтӕ. Уыдоны нымӕцмӕ хауынц наукон уацты ӕмбырдгӕндтӕ «Осетинская филология», «Ономастика Кавказа», «Проблема осетинского языкопознания», «Культура осетинской речи и стилистика». Ирон филологийы райрӕзтмӕ стыр бавӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой майдан «Во славу Осетия». Мах ӕрвылаз конференци саразӕм, ма нӕ лекцитӕ бакӕсӕм. Тамерлан алчидӕр зонынц, зоны ирон, ирон Ирыстоны хъуыстгонд ахуыргонд бирӕ цыдӕртӕ сарӕзта ирон ӕвзагӕн дӕр ма Ирыстонӕн дӕр. Ма йӕ номыл мах саразӕм конференци, ма нӕ зонындзинӕдтӕ равдисӕм. Абон дӕр нӕм сымбырд стӕм, йӕ ном ын хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм. Мӕ цӕмӕй цы бакуыстам, уыдон дарддӕр равдисӕм, мӕнӕ уазджытӕ дӕр ӕрбацӕуы. Зындгонд у, ӕмӕ Гуыриаты Тамерлан бирӕ цӕуылдӕрты хъуыды кодта, архайдта, иртасӕн куыст кодта ирон ӕвзаджы тыххӕй, Нарты кадджытыл дӕр куыста, стӕй иннӕ адӕмты культурӕимӕ бӕргӕ цы бынат ахсы мах кадӕг, мах кадджытӕ. Ӕмӕ хиуымӕ гӕсгӕ нӕ программӕ дӕр афтӕ арӕзт у, нӕ конференци ӕмӕ нӕ уазджытӕ дӕр ӕмӕ нӕ лектортӕ дӕр цы ныхӕстӕ кӕнынц, цытыл хъуыды кӕнынц, ӕвзагмӕ цы ногдзинӕдтӕ цӕуы, цы ивдзинӕдтӕ цӕуы ӕвзагыл. Стӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ Алан Туалаг Алан радзырдта археологийы тыххӕй ӕмӕ цы бастдзинад и Нарты кадджытимӕ археологиимӕ. Уый та тынг цымыдисаг хабар у. Афтӕ фехъус кӕнӕ бакӕс кадӕджы хуызӕн, стӕй йӕ афтӕ ссарӕд археологийы бынат. Уый мӕм тынг диссаг кӕсы мӕнмӕ. Журнал «Ногдзау» расидт радон конкурс. Снысан ӕй кодтой сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бонмӕ. Бацархайыны фадат цы ис 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Уыдоны хъӕуы ныййарӕг мады тыххӕй ныффыссын ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ бакӕсын. Ӕнӕмӕнг домӕн ӕмдзӕвгӕ хъуамӕ фыст уа ирон ӕвзагыл. Ӕрбарвитын ӕрмӕг ис журнал «Ногдзау» редакцимӕ. Фӕнысан кӕнын Хъӕуы ном, мыггаг, кӕцы къласы ӕмӕ скъолайы ахуыр кӕны сывӕллон, уый дӕр. Курдиӕттӕ бадӕттӕн ис дыууын ӕртыккӕгӕм февралы онг. Ӕвзӕрст видеоӕрмӕджытӕ дарддӕр парахатгонд цӕудзысты Ногдзауы социалон хызӕгты. Ӕхсӕзӕм мартъийы снысан кӕндзысты ӕвзӕрстытӕ. Пайдагӕнджытӕн ӕмӕ журналкӕсджытӕ хуыздӕртӕ равзардзысты сӕхӕдӕг. Нымайдзысты ӕрмӕгмӕ цал хатты бакастысты, уый. Уӕлахиздзауӕн стӕй саккаг кӕндзысты ӕхсызгон лӕвӕрттӕ, ӕхцайы преми ӕмӕ журналы лӕвар рафыст ӕрдӕг азы мгъуыдмӕ. Иннӕ архайджыты схорзӕхджын кӕндзысты дипломтӕй. Журнал «Ногдзау» рауагъды редактор Сӕлбиты Дианӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй конкурсӕн ис зынгӕ ахадындзинад. Ныридӕгӕн видеоӕрмӕджытӕ ӕрбарвыстой 30 адӕймаджы. Мах ногдзауы фылдӕр нӕ хъус дарӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи сфӕлдыстад ӕрвитой, фыссой ӕмӕ дзы мах ӕмбырд кӕнӕм журнал. Фӕлӕ ма нӕ бафӕндыд уый ӕмӕ тагъд уыдзӕн мадӕлты бӕрӕгбон ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ныффыссой сӕ мадӕлтыл, сӕ нанатыл, сӕ мадымад, фыдымадтыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Фылдӕр кӕй уарзынц, уыцы сылгоймӕгтыл, афтӕ зӕгъӕм. Уый равзардзысты, чи кӕсдзӕни, уыдон роликтӕм нӕ, ома нӕ кӕсджытӕ, нӕ интернетмӕ чи кӕсы, нӕ сыфтӕм нын уыдон. Уыимӕ ма равзардзыстӕм нӕхӕдӕг журналӕй схорзӕхджын кӕндзыстӕм ма иу-дыууӕ сывӕллоны, кӕцытӕ нӕхи зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уыдоны. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг у, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллоны сфӕлдыстад цас фылдӕр парахат кӕнӕм ӕмӕ фылдӕр адӕм уына, уыйбӕрц иннӕ сывӕллӕтты дӕр разӕнгард кӕндзыстӕм, цӕмӕй фыссой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр исты сфӕлдыстады хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.